आमी लास्ट 10 वर्सांचें जें कार्य करीत आयल्या लोकां बरोबर बऱ्या वायटाक संकटान नाल्यार बाकीच्या इश्यूजान, all of us have been together. So today when we have received a tremendous response on house to house, today we are going towards voting. सकाळच्यान आमची ज्या तरेन वोटींग पर्संटेज आसा त्या प्रमाणे looks to be very comfortable. आयच्या दिसाक I would only call out to all my people of Porvorim to put their exercise their right to vote आनी सगळ्यांनी येवन वोटींग करचें ही एक मागणी करता. गोंय फुडें व्हरतले जाल्यार we need to have a role to play. Let us not have some people who come with different thoughts spoil the what Goa is. So आयच्या दिसाक मतदान करता आसतना पर्वरच्या भागान तरी सकाळच्यान पयलें जाल्यार उत्तम प्रतिसाद मेळ्ळा. I think the day is to still to go and I just call upon all our Porvorimkars to come out in large numbers and shower their blessings and love on all of us. Thank you. आमी लास्ट 10 वर्सांचें जें कार्य करीत आयल्या लोकां बरोबर बऱ्या वायटाक संकटान नाल्यार बाकीच्या इश्यूजान, all of us have been together. So today when we have received a tremendous response on house to house, today we are going towards voting. सकाळच्यान आमची ज्या तरेन वोटींग पर्संटेज आसा त्या प्रमाणे looks to be very comfortable. आयच्या दिसाक I would only call out to all my people of Porvorim to put their exercise their right to vote आनी सगळ्यांनी येवन वोटींग करचें ही एक मागणी करता. गोंय फुडें व्हरतले जाल्यार we need to have a role to play. Let us not have some people who come with different thoughts spoil the what Goa is. So आयच्या दिसाक मतदान करता आसतना पर्वरच्या भागान तरी सकाळच्यान पयलें जाल्यार उत्तम प्रतिसाद मेळ्ळा. I think the day is to still to go and I just call upon all our Porvorimkars to come out in large numbers and shower their blessings and love on all of us. Thank you. आमी लास्ट 10 वर्सांचें जें कार्य करीत आयल्या लोकां बरोबर बऱ्या वायटाक संकटान नाल्यार बाकीच्या इश्यूजान, all of us have been together. So today when we have received a tremendous response on house to house, today we are going towards voting. सकाळच्यान आमची ज्या तरेन वोटींग पर्संटेज आसा त्या प्रमाणे looks to be very comfortable. आयच्या दिसाक I would only call out to all my people of Porvorim to put their exercise their right to vote आनी सगळ्यांनी येवन वोटींग करचें ही एक मागणी करता. गोंय फुडें व्हरतले जाल्यार we need to have a role to play. Let us not have some people who come with different thoughts spoil the what Goa is. So आयच्या दिसाक मतदान करता आसतना पर्वरच्या भागान तरी सकाळच्यान पयलें जाल्यार उत्तम प्रतिसाद मेळ्ळा. I think the day is to still to go and I just call upon all our Porvorimkars to come out in large numbers and shower their blessings and love on all of us. Thank you.